Hmuntin ramtin ih a ummi Chinmi nan zaten Chin Christian Fellowship Macau in nan kutnem kan lo kai. Nan umnak hmun ah nan ṭum hmun cio maw? Kannih Macau ih a ummi Chinmi pawl cun February ni 20 ah kum 77 a kim dingmi kan Chin Phunpi Ni cu February ni 16 ah khan hluanghlang zetin Macau ih a um sun kan Chin unau pawl, Mizo, Halkha, Tedim, Thado pawl thawn hmunkhat ah lungrual tein kan hmang tlang a si. Cumi ah Macau ih a ummi kan Chinmi lak ihsin talent a nei ṭha zetzet pawl in an talent pawl pholangnak, hnamlam a phunphun le zai le hla thawn awi-awknak, kan hnam thuam mawi pholangnak kan nei a si. Cu lawng a si lo, hmunhla takin khuallian kan nei ih, anih hi kan Chin awnmawi ah hlawhtlinnak tampi a ngahtu le sunlawihnak tampi a rak dongdahtu a si ih, kan Chin arsi tleu pakhat a si. Tuihni ah hmaiton thusuhnak kan nei zik ih, amah cu zo a si ti le a cungcang cipciar in theih ve duh a si ahcun kan video a tawp tiang in thlirsak dingah kan lo sawm. Tu ahcun kan Chin arsi tleu pakhat thawn hmaiton thusuhnak kan nei ding ih, amah cu Justin Daniel a si. Hello. Justin, cibai le. Cibai le. Na sun ṭha maw? Ka sun ṭha, nang teh na sun ṭha maw? Ka sun ṭha, ka lungawi. A hmasa bik ah ti, mizan lam boruak thawn na bang zet ding ti cu pheh ding a um lo ih ti. Asinain kan lo dilnak in ngai poimawh sak ih, tuihni ah a takin in ti hlawhtling sak ruangah a hmaisa bik ah kan fellowship aiawh in lungawi thu ka lo sim duh. Kan lung a awi ngaingai ti kha ka lo sim a si. Culen ti, thupi hlapi kan luh hlanah sawm duhmi pakhat te ka lo nei ih, cumi cu, ziangha, nang cu hmun dang, ram dang ih um na si tikah na thuhla hi social media ih na tarlangmi lo hi cu kannih hrang rak theih a harsa ih ti. Cumi ah tuihni ah thusuh ding tla kan lo ngah, question khal kan ngah em em ih cumi ah thu kan lo sutmi ah nangmai lam ih son a harsami thusuhnak rak um a si len ti, tlang takin in sim aw timi te kha ka lo sim ta duh. Cule khon, a hlanah hin interview na nei ding ti cu a ciang ta ih ti. Hi tluk milar, mi hlawhtling cun interview tampi khal na tong ding ih, asinain kannih khua lam ih ummi pawl hin, ziangha na thuhla cipciar deuh ih video an lo record mi hi hmuh ding a um lo ih ti. Khami te kha interview ti vek te na nei dah maw ti te kha in run sim thei deuh ke maw? Si, interview um hnu ni ko nain, ti lak ka hmu cu ka hmu ve dah lo. Oh. Maw le keimah ka zoh dah lo ih maw? Oh. Tumi cu ka thei lo nain um cu um hnu ni ko. Oh, himi thuhla ah khin ti nangmah in tla tuiṭum hi caan ṭha lai in ti. Tuihni ah mi tampi in tla in zoh ding ih Justin Arbo siseh kan Chin miphun tampi in zoh ding ruangah na cungcang na theihter na duhmi, cule khon kan Chin awnmawi khawvel ih na helh kam deuhmi thuhla ti vek pawl kha pakhat hman hrelh lo in in sim thluh aw ti te kha ka run lo sawm duh bet. Asile khon cu, in thlirtu pawl te, nan ready zo maw? Kannih cu kan ready. Justin na ready maw? Ready. Okay. Asile khon cu thusuhnak kan ṭan. Asinain cumi hlanah thu pakhat tak ih lo suh duh ka nei. Cumi cu kan lo duh kawhnak hi Justin Daniel a si ta ih ti. Justin ti hi hmin tam sawn ahcun JUS a si ta cu. Asinain kannih Justin cu JUZ a si cu. Himi ah hin na danglamnak te ka ti ka cu himi nangmah te na phuah awkmi maw, sale rualpi an lo pekmi maw, ziangtin ha, a unique-nak te ka ti kei cu, a danglamnak te kha in run sim thei ke maw? Si, a tam lam kha S an hmang. Thilhnuah kei tla a hlanah cu S ka rak hmang ve. Nain ka rual le nih duh ko in Justin ti kha ti hnakin Just an ti ṭheu. Khami ah kha Just an ti. A hlanah Justin Daniel ka ti tikah hmin tampi a rak suak. Oh. Khami ah kha danglam zet in Just an ti thawn, Z thawn kha Just. Khami ti kha Justin ti kha ka rak pek awkmi cu si. A hmin hi si, a danglam zet in a phuah ih, a hmin hi a pu zo em em ih, Justin pawl hmuahhmuah lak khalah anih cu a danglam hleice, a sunglawi hleice. Tuah cun thusuhnak kan ṭan thlang ding ih ti, Just na social media ih na account hmin, YouTube, Facebook, IG, Twitter pawl, Spotify pawl ah hin Justin Daniel tin na ret thluh ti. Si, ka ret thluh. Oh, khami ruangah khan mi tam sawn cun Justin Daniel tin kan lo thei ih ti. Kan Lai hmin te rori na nei ding ti kan zum ih tuihni ah na hmin ngai in sim thei ke maw, a hmin pum, cule khon na suahsemnak khua, cule khon kum ziat na si, ziangtik kum, ziangtik thla ah na suak ti kha in sim thei ke maw? Okay, si, ka Lai hmin cu Cung Lian Bawi a si. Ka suah kum kha 2001, June ni 1 ah a si. Wah, na va nauhak ve. Cung Lian Bawi ti si ih, zo si lo sak tawn? Ka hmin in saktu hi ka pi nih in sak. Na nu ih lam maw, na pa? Ka nu lam. Oh, si, si, si. Asile khon cu na sungkua tla kan thei duh ih ti, unau ziangzat nan si, cun unau ah paziatnak si na si ti vek te kha in run bet sak thei ke maw? Si, kei hi keimah pakhat lawng ka rak si. Oh. pa lo ih rak suakmi ka rak si maw? Khatin ka nu le ka pi le hnenah ka rak ṭhanglian ih, khatin ka nu kha ka nauhak te ihsin Malay ah an fehsan ve. Ka pi le hnenah ka ṭhang ih khatin ka nu tla ka pa ih thawn an tong aw. Ih khatin tu kha kan sungkim tein US ah kan um ih naupa pakhat ka nei. Anih hi tu hi kum 9 a si. Oh, si, tlangval si thlang si ti. Cule na suahsemnak te kha in vun sim dawk ta. Kei hi Falam ah ka suak ih Falam ah ka ṭhanglian. Oh, si. Asile tu nan umnak hi USA khuitawk veng, khuitawk? US North Carolina, Charlotte ah ka um. Oh, si. A si ahcun a hlan ahcun Falam ah nan rak um ih, cun tu hnu ahcun USA nan pem si ta ih ti. Khami thu ah khan US nan pem kum le kum ziat na si ah so US nan rak ṭhawn, cule US na umnak hi kum ziat a rei zo ti te kha cun sim thei ke maw? Falam in kha Malay ah kha 2011 ah ka rak feh. Oh, kum ziat na si cumi ah? Khami ah kum 10. Oh. Kum 10 ka rak si. Khami ah Malay kan feh. Malay sin US kha 2013 December ah, December ni 4 ah kan thleng. Si ahcun. Cutin tu hi kum US kan umnak kum 10, kum 11 ti thlang. Si a rei zet thlang si. A si ahcun na nauhak te sin na va thleng kan ti mai pei cu, na tleirawl kum in na va thleng si ahcun tuate tlawng te na kai maw USA lamah? Tlawng ka kai nawn lo, ti cu. Na ṭheh thlang, na ṭheh si. A si len kohhran lamah te hnakaihmi na nei maw? Si, a hlan ah cu hnakaihmi ka rak nei. Music lamah maw, music department lamah, music tumtu, acoustic ka rak tum. Khami le mixer kha ka rak ṭhing ṭheu. Tu kha cu khualtlawng phah le lengsuak vak thawn khavek caan pawl kha ka rak pek thei nawn lo ih khatin member lam deuh ah. Si, si. Cumi an rak lo sor nasa si cu. A si le khan cu na awnmawi khawvel na lut thok dan te hi vun lo relpi kan duh ih cule theih tla kan cak ih ti, hitin na rung lar thok dan kan ti ke. Cumi ah bul a rak lo ṭanpitu tivek an um maw ka ti duh cu, hmasa bik ke kan kar tikah hin kut in kaitu an um ringring ih ti. Cumi ah tuini ah na mention thei ih lungawi thusimnak tla a si ding ih ti. Tui dinhmun tiang ih a lo dinpitu an um maw? Cun na bul ṭan dan hrimhrim, na nauhak te sin hlasakmi te na si maw, na ngai na maw? Ti te kha malten in sim thei ke maw? Si, awnmawi khawvel hi cu tu keimah ka nauhak te lai sin maw? Ka music hi ka rak duh zet, ka pu, ka nu ih a pa. Anih tla hi music a rak duh zet ih amah nih khitin in rak influence deuh ih maw? Khatin music kha ka rak duh ih ka kum 9 hrawng ihsin kha hla kha ka rak ngan thok. Nauhak te ihsin ka rak zoh thim bikmi kha cu U BJ le U Solomon kha an si. An hla pawl tla cu a luat ka ngah thluh ringring ih tlawng in ca hi ka ngah thei dah lo. Ka pi in tla in kawk ṭheu. An album hmuah a zate na ngai, hla hmuah, ca hmuah na ngah thei lo ti veng hin a kawk ṭheu. Si khatin si ih Malaysia kan thleng ihsin kha hla ka rak ngan phah. Hla ka ngan thok phah ih khatin suah ding hi ka rak tum zet nain khinah lamah cu kaihruaitu zohman ka rak nei lo. Malaysia lamah ti? Si. Khatin si US ka thleng ih malte te kha ka rak tuah thiam phah. Ih recording ah hi paisa rak tam tuk, kan thleng pek thawn paisa kan rak nei lo. Nain van ṭha zet Pathian zarah Lodi nih maw? Lodi thawn kha kan rak tong aw, kan rak kom aw ih khatin amah nih in rak recording kha in rak tuahpi hmaisa bik. Khami ah tla hla pakhat kan rak suah, Amah Lodi thawn maw? Si, aw, Hnemtu timi kan rak tuah. Khavek tete in kha khatin amah nih kha lamzin rak hruai. Amah nih recording dan kha in rak zirh, khatin rak zirh. Amah kaihruainak in khatin tuni tiang ka feh lan. Amah thawn kha cu tulai hi cu kan tong aw tuk lo. Asinain ka lungawi ringring, amah hmaisa bik ih rak khimi siktu si maw? Si ngai, si ngai, a va ropi em. A si le khawn timi tute ah khan kanmah Chinmi singer ah cun na uarmi pawl cu U BJ le kha si na ti ta ti. Si. Aw, amah kha na rak zoh ṭhimmi a si ih, cule khawn ti, haikung in banhla a rah dah lo an ti vekin ti. Nang cun zon ding na nei tengteng ding ih, fate hlasak thiam si cun nu le pa khi hlasak thiam an rak si tlangpi. Tu na relmi ah khan ka pu na ti dah ih, na pu cu kan vun ret ṭha hrih lo kei, na nu le pa te hlasak thiam ti vek ti an si maw, anmah te hlasakmi te an si hrimhrim maw? Ka nu hi cu a si lo. Oh. Ka pa lam lawngte hi ciamco in ka rak thei lo ih maw? Aw, si ngai. Si. A si le mi tute ka pu na timi kha na nu lam maw, na pa lam? Ka nu ih a pa. Aw, si, cuti ti. Aw, okay. Si, ka pa lam kha cu a thuanthu cu ka rak thei ṭheu. Drum te khi a rak tum pei an ti. Hlanlai ihsin maw? Si, a nauhak lai kan ti pei cu tiang. Aw, Cu si ahcun a menmen lo ding si cu. Hlafing ziat na rak phuah, hlafing ziat na rak sak timi te in sim thei peh maw? Culen album suahmi ti vek te na nei zo maw? Si, hla ka phuahmi hi cu a tam ngaingai, 100 hrawng cu si ning. Oh. Nain mah duh hril si ve maw? Si, khami sung i a ṭha bik in timi te kan hril ve. Khami si phuah lam kha cu a tam zet. Produce lam tla hi ka produce tam nasa. Tu mi tu na run sut vek album tiah EP kan ti maw, extended play. Khami kha mini album vek te deuh, mini album hai malte te deuh. Si, si. Khami kha tubai te suakmi kha ti. Si, aw, X EP kha rak suak i khami tak tla kha a zaten keimah i produce mi deuh hi khi si ko. Oh. Kha vekin ka rualpi dang tla kha produce sakmi um. Tu, Lian Lian le Khing Lai an sakmi Lai Nu Za tla kha na rak Si, aw, keimah i ka rak produce mi si khami hla tla. A hit em em mi khami hla kha. Si. Khami hmuah cu si ko. Kha lo cu a dang ka produce mi tla um nain, ning a lang a ngai hrih lo. A ra lai ding. Ti. Aw, cule khon U Khing Lai le Lian Lian i sakmi Lai Nu Za timi tla kha nangmah i produce mi si maw? Si, keimah ka produce mi si khami kha. Aw, si, a hit nasa khami hla tla kha ti. Si. Aw, cule khon just hla tampi ka phuah na ti i ti. A zaten na phuahmi kha na sak thluh lo i khami ah na sakmi hla pawl kha cipciar deuh in in run sim thei ke maw nangmah? Culen na suah zomi hla ti vek, culen ziangha rualpi tete thawn nan sahmi ti vek tla, na phuahmi tla um ding i ti kha bang pawl kha cipciar deuh in sau deuh in in run sim mai awla ti nangmah in. Si, ka sak zomi hi cu ka theih sual lo a si le 17, 18 hrawng cu ka suah zomi um. Asinain hrekkhat lawngte kha, eng ka ti ding, a rak pauh deuh lo maw? Kha vek tete khan um ṭheu. Khami sung i a pauhmi te cu mipi lam tla an thei ko i, tu ka EP sungah kha Ka Ṭap timi hla kha U Zun Phir in rak phuahsakmi si. Oh, Zun Phir i phuahmi. Si, khami ka EP ah, khami kha keimah tal lo. Nan produce kha cu keimah ka produce ko. Nan a phuah kha U Zun Phir in phuahsak. Lungawi zet, a hla ka sak ngai. A dang kha cu keimah nih ka phuahmi hlir kha si ko. Nobody Else ti pawl. Si. Cun thla dangdang. Na Sih Dan timi kha ka rualpa True Notion thawn kan sakmi si maw? Tu ni tla hi khami khi a hmaisa bik hla lam deuh si, tu mipi nih an run thei thok i kanmah kan share lo dih rapper pakhat. Ya, a rap kha a mawi zet ti ti. Si. Khami kha amah painte kha khitin caan um sun ah khitin kan pahnih kan ngan tlang. A rap painte kha nangmah na phuahsakmi si maw? Keimah lawng ti si lo, kan pahnih kan ngan tlang. Oh, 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 ti idea te kan pe ko ma ting. A sunglawi nasa, a ropi. Cule khon ti na music genre hi ziang song si rengreng? Ka music genre hi pop, caan le Rap a tel maw? Rap hi ka ti tuk lo, hip hop lam maw ka ti tuk lo nan, kei, in ti ning. Hi cu electronic deuh an ti pei cu. Kha vek lam deuh. Nan pop le R&B deuh hi ka uar. Tu hi R&B lam tla tampi tuah rero lai. Cule khon a si ahcun nangmah te hi ti ziang vek singer in kha na ruat awk ka ti te cun. Keimah le keimah hi midang thawn tahṭhim dingah ka tlak tla ka ti lo. Ka zum tla ka zum bak lo, keimah ten tin ka tuah ve mai mai maw. Mipi nih in rak ngaisang i an rak duh, ka lungawi zet. Midang cu zo thawn hman tahṭhim ding khi ka thei ve lo, kei tla. A dang musician dang tla ka zum ve ko maw, artist dang tla. Si, si. Zo cio kanmah kan si dan le kanmah kan duh dan te kan tuah ve i. Si, mah nih uarmi cu kan nei ve ko, khami kan zoh ṭhim deuh mi cu kan nei. Si, na aw hi a ṭha em em i ti, mipi thlem tuk dan tla na thiam em em i, duhdawtnak hla na von sak khal a si le khon duhdawtnak a liam, kan liam kuah ko i ti, kanmah pawl khal a ngaitu pawl khal hi, himi ah hin nangmah hin vocal lam kan ti ke, na aw khung na enkawl dan hi a um ka zum i, khami ah nangmah in na enkawl dan kha hmasa bik sisehla, cumi ṭheh ah tuni in thlirtu pawl ah, ziangha hlasak singer lawng kan ti ke ti, singer a si lai ding tampi an um i, cumi ah an aw khung kan ti ke, an vocal, an training dan ding, aw ṭha dingin, a ṭhen cun voksa ei ta hi an kham zet i, khami te kha ziangha malte nangmah na kau deuh in run rel sak sawn awla ti. A dang artist cu singer deuh maw? Kha vek cu, kha vek an control awk khi ka thei hnu nain kei cu control ti vek ka nei lo. Ziangkim cu Pathian thluasuah rori si, keimah ten tla enkawlnak ti vek khi ka nei lo. Aw, cu si ahcun voksa na ei ta le khan na aw hi hman effect lo kan ti pei cu. Kei voksa ka ei lo. Oh, cuti ti, a si ahcun voksa ei ah hin ten a lo effect ngan aw? Kei hi voksa hi ka ei lo. Oh, cuti ti. Ka ti si, midang nih voksa na ei lo le, na ei lonak hi 7 day ruangah maw an ti ṭheu nain si, ka si lo. Oh, na aw na control duh ruangah maw an ti tla si cuang lo. Keimah reng ka ṭeh lo. Voksa ka ei le khi ka ciammai thawn ṭeh lo deuh kan ti pei cu ka pumpi nih neh lo maw, ziang maw ti thei lo. Oh. Khi pumlam na ti vek maw? Lungmit vek hi ka nei ṭheu voksa ka ei le. Oh, si ngai, si ngai. Lungawi. Cule khon producer lam na hnaṭuannak te hi malte vun rel sala. A tam maw? Ziang vekin ha na rak. Cule na hla pakhat, Mara hla Nobody Else kha mixing kha na tuahsak i khami kha te, khami kha produce tu kha nangmah na si ta. Oh, si, remix kha keimah ka tuahsak mi si, oh. Cule thil a dang te produce mi na nei maw? Produce mi ah cu tu ka EP kha cu zate keimah produce mi si ko maw? Khami lo. Aw Khing Lai le thawn. Lian Lian. Oh. Khami lo tla. Oh, a hlan ah Yellow Music le James thawn kan rak suahmi Complicated timi tla kha. Si, si, khami tla keimah ka rak produce mi si. Produce si, a sak ta na sak ti? Si, oh, a sak ta, a sak. A phuah tla keimah ka phuah mi si ko. A si, just na hla pawl hi an hit em em i ti. Cun kan mipi pawl khal in kan duh em em i, cumi ah na rung lar thok dan kan ti ke, mipi in kan run lo theih thok dan kan ti ding ti. Khami te kha in sim thei pem maw? Ziangmi hla in ha na rung lar? Cule khon award tete tla na dong ti kan rak thei i ti. Khami kha ziang award na dong, cun ziang tik kum ah ti te kha in run sim thei ke maw? Si, mipi lam ka hla in ngaihsak i ka lungawi zet. Mipi in run thei hmaisabik thok dan ti sela, khami ah cu Nobody Else kha. Si. Si, khami hla tla khi rak suah duh lo maw ka rak si. Mi hla cu a rak pop lo pang ning, ziang maw, ziang maw ti vek kha. Oh. Ka ti ka rak suah lo i ka rualpa khami in rak produce tu maw? Ace Boy. Oh. Mah nih kha suah ko, suah ko an ti ka ti ka rak suah hi. Zum lo takin hiti mipi nih tla khan an rak duh zet i a rak pop zet ti ka thei i ka lungawi zet. Si. Award ka dong mi ah kha cu hmaisabik award ka rak dong mi kha Awnmawi Zun. Awnmawi Zun nih kha award pakhat in rak pek. Awnmawi lam ah kan lo lungawipi, kan lo theih, kan lo sunlawipi tinak khami award kha in rak pek. Khami ṭheh in nominee tete cu kan tel ve ṭheu. Si, nominee tete ka tel i award ka rak ngah kha cu 2023. Chin Tube ah, Ohio ah kan rak tuah, kan rak tuah mi maw? Columbus, Ohio ah khami ah New Artist of the Year ka rak ngah. Si. Si, khami hmuah cu si lai phot. A ropi nasa. Cule khon ti tu nak ah hi cun USA lam i um na si tikah hin USA lam i music market kan ti ding maw si? Nannih cu hnam dang, ram dang mi lak i ummi nan si tikah, khami hla nan run suah ding ti vek ah te harsatnak tete nan tong maw? Cun nangmah in te studio ti vek te na nei maw? Timi te kha in run sim thei ke maw? Si, US lam ah cu marketing lam cu a ṭha ve zet. A ṭha tiah cu ram dang ah tla, hinah ram ah tla a ṭha ve ko na maw? Khi promotion te kha, promotion thiam kha ṭul, advertise thiam ṭul. Khami kan thiam lo ahcun hla bi thlung ve thung lo. Oh. Khami si, khami lo, oh, studio cu ka nei. Oh, nangmah te? Home studio te ka nei. Si ahcun cumi na home studio in hla na run suah ṭheu si ke cu, cule midang tete te an ra lo pan ṭheu maw? Si, ka home studio ah hi a ra thlengtu an tam. Tu Subu maw? Oh, oh. Amah tla kan hnenah a ra record ah, Shimbia a bik in maw? Kannih kha cu. Oh, si. Si, hmun khat ah kan tlang i, state khat ah maw ka ti. Oh, oh. Kawhhran khat tlang si ka ti. Amah kha a rak record tam bik, ṭhen hnuah Lian Lian tla siseh, King Lai tla. Oh. Trailer an rang i cu kan hnenah an record ṭheu. Ṭhen hnuah tunai ah Remy tla a rak record ve. Si, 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 a va ropi em. A si le khon cu, himi home studio na tuahnak ah kan ti ke. Himi tete ah te harsatnak tete na tong maw? USA na um i ti music awnmawi khawvel i na rung luh pek i harsatnak na tonmi te kan ti ke. A si le tu tiang khal i harsatnak na tonmi te malte in sim thei pe maw? Si, harsatnak tete na tong dah maw? Si, harsatnak tam zet, harsatnak tiah mah studio in ka ti ning. Thiam lo cia bet thawm maw? Oh. Kha vek kan rak si tikah zero in rak thok cu a har zet. Nain vanṭhatnak ah tuni ka run mention vek Lori nih in rak zirh kha, in rak sim kha tam zet i ka tin. Khami tlun i ka thiam lomi kha cu YouTube te ah tla kan zoh ṭheu maw, tulai cu YouTube san si vek thawn. Si, si, si. Tin YouTube ah hitin, hitin ti hrekkhat kha paisa thawn lei ṭul ti vek kha um. Oh. Hnuah kannih khami lai ah le tlawngta kan rak si. Paisa nei lo tikah har zet, nu le pa paisa dil lo nong si. bial thawn dei aw ciu te kan si kan. Khavek thawn kha khavek vun ti ning ah kha har cu har ṭheu. Khami si, khami te kha har. Si, tuni tiang tla har ko. A hrekkhat kha tuah duhmi te kha malte man pek ṭul deuh ti vek le, mah tuah thiam lo ringring ti vek tla kha kan nei tam zet i maw? Na tuah thiam ruangah na hnen i ra pawl tla hi tampi hlawhtlinnak an ngah i ti. Cule khon kan ti zo vekin na lar, na rung lar kan ti ke. Award tla na run dong i tampi, award tla na dong zo i cumi ah na run lar thok i cun sawmtu tete tla na nei thlang ding i ti. Cumi i na khualtlawnnak tete kha in sim thei pe maw? Khuitawk ah na rak tlawng dah tete pawl kha? Si, hmaisa bik in rak sawmtu kha Canada kha rak sawm hmaisa bik. Nain rak remcang lo. Rak remcang sal lo i khatin iang buainak si rak um. Khatin khan cancel sal. Cumi ṭheh hmaisa bik khaw ka rak tlawng kha cu Singapore kha hmaisa bik ka tlawng. Si, Fang Air Puai. Cun hnuah nikum ah South Korea ka feh, Fang Air Puai thotho. Cu Singapore kha nikum thotho maw si? Singapore kha kum hlan deuh kha si. Aw, si ngai, si ngai. A si, tui ṭum ah hi cun kannih in rung tlawng i ti, kan lungawi zet i, mizan lamah tla kan Chin phunpi ni kan hmang i cumi ah Justin in hla thawn in awi a zai em em i kan mipi pawl kan phur tlang i cumi ah Macau na hmuh dan tla in, a boruak hrimhrim hi ti kan dung na live hlonmi ah khan dai lo na ti em em i cumi ah te Macau boruak hi na hmuh dan cun a boruak, Macau hrimhrim kan ti ke, Macau khua hrimhrim na hmuh dan culen mizan lam mi kan puai na hmuh dan ti te kha in run sim thei ke maw? Si, Macau boruak hi a nuam ka ti zet. A dai ka ti lem lo. A sa tla ka ti lo. Khami si a nuam cia. Tu ka um vekin maw a lengah tu tawk suak thei. Suak thei a nuam ka ti zet. Boruak lamah a nuam zet. Mipi lam khalah siseh, mipi thleng hlan in a ram rengreng kha a tum tuk lo tikah khi vak khi a nuam cia. Hlapi khi vak tuk lo. Si, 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 duhnak feh khi, ken khi duhnak ah feh thleng vak khi. Kha kha a nuam zet. A dang kha cu mipi lam tla kha mizan kha eng ka ti ning. Mi khi an phurter zet, hlasak lam khal siseh, in phurter nasa mipi lam, an tam an cak nasa. Nangmah in in phurter sawn si, khami ha cun ti. Kan phurter veve. Ya, curuangah khan kan hmang nuam zet mizan kha. Cule khon tuna kan ti zo vekin kan Chinmi hin tampi in kan lo thei zo i, na lar kan ti ke. Na lar kan ti ke, na hlawhtling kan ti sawn ke ti. Himi ah hin a hmasa bik ah cun na hlawhtlinnak, na hlawhtlinnak hi ziangtin na kai hnget timi te hi in sim thei ke maw? Cule khon cumi kha pakhatnak sisehla, pahnihnak ah cun tuini ah a hlawhtling ding tampi tla kan um lai, a zuam rero lai mi tampi an um i ti a lo thlirtu ah, cumi pawl ah kan hlawhtlinnak hi ziangtin ha kan kai hnget ding ti te kha in run sim thei ke maw? Si, ka run hlawhtling ti ahcun keimah khi zuamnak thinlung ka nei. Zuamnak thinlung ka nei i khami kha thupi zet ka ti, ka zuam. Cun ka tha ka thlah dah lo, ka tha ka nau dah lo. Ka nauhak te sin ka rak paih zetmi si, khami kha ka kai hnget i thlacam ah ka siseh, Pathian hnen ka dil. Khatin ke kar kar i a rak si deuh deuh. Notete music lam siseh maw? Khatin hlanlai i hla ngan pek te thiam lo te sin. Mate thil tuah den tete ka thiam deuh, khatin report, khatin ka rak suah i, khatin mipi nih rak thei, khatin kha ka tha ka thlah dah lo. Si, si. Kam nih relsiat tla an um ṭheu, anih cu khatin e, ti ṭheu nain ka ngai lo. A ṭhat zong in ka lak, aw, anih hiti zong in hua si le, hiti zong si ka um ning, ti kha. Amah an duh zong ka um lo ning, keimah ka duh zong ka um ning. Khami kha pakhatnak ka ret i, ṭhangthar tete kha siseh, tha nau dah hlah, like, yang yang tuah tla le, nan tuahnak par ah kha kai hnget la, nan hlawhtling ning. Si rori. Si, kannih kan Chinmi hi ti, kan lar i asinain kan lar kan ti ah in kan hlawhtling kan ti ke, kan hlawhtling nain kan hlawhtlin dan hi kan hmang thiam lo ṭheu. Culen kan hlawhtlin sung hi a rei lo ka ti ke cu. Cule kannih kan hlawhtling sung rei lo ten kan lar sung hi a rei lo kan Chinmi lakah cun. Ziangahtile voikhat hminsiat hnu cun kannih hrangah cun vun ding leh sal hi a har. Cumi cu kan Chin, kan community thawn a saing ta si lo ding i tu ramdang kan vun zoh ding i ti, Justin Bieber ti vek pawl tla khi an hmin a rak set tuk nain an rung kir sal tikah cun, ziangha mipi lam, mipi khal in kan duh thotho ka ti cu a let in an rung hlawhtling ve ti ti. Tu Justin hi a relmi hi a thupi tuk. Kan tumtahmi, kut thlah loin ti kan tumtahmi thlah loin kai hnget in kan zuam cio ding ti kha ka run lo sawm duh bet. Cule khon ti, kan Chin awnmawi kan ti ke, hla lam in hin kan Chinmi lakah hla lam in hin pumcawm awk a tlak maw tiah in ti, pumcawm awk dan ding hi in sim thei ke maw? Kan Chinmi hitin awnmawi in cu pumcawm cu a har nasa. Si. Ia ti le khi tla mi nih in simmi te ka thei. Ka thei i, nain keimah tla ka malte ka experience mi tete a maw. Khami ah khi hna lo in hitin music lam kan feh sal mi si ti ka ruat i, kan Laimi khi cu a tam lam in kan tlaksam zetnak ding pakhat cu pakhat le pakhat tha kan peknak khi kan thiam lo. Si, si. Tu artist tum deuhdeuh kan ti kan sawm i, kan sawm ṭheh in kha a lak in tlunter ti kha tam zet. Khi ve tikah cu ni lamah kha khi puai ti veng tuahsak ah kha upa lam nih anmah i profit ning lamlam kha an zoh ṭheu. Keimah ka hmuh dah midang tla an sim ṭheu maw ka ti. Khami ka feh ah ka ti, ka ti te maw, khami ka kha zo cu ka sim lo nan. Si, si, si. Kha vek ah a tam zet cu anmah i himi show ka tuah ding i, himi show ah himi artist ka ko le ka show a hlawhtling ding an ti. Nain artist kha an hmang vek ah, si, si, hmang awk lamah kha kan hmang ṭheu. Khami si, khami kha kan tlaksamnak bik si. Pumcawm thei lo, lo, lo. Vek ah cang. Si ngai, a poi zet nasa. Asinain khami lak khal ihsin nannih hi nan run par suak i kan ti ke cu ti. Tuni a tla par suak tampi nan um i, himi upat nan um in suan nan um zet. Cumi lawng si loin ti kannih Chinmi lakah hin cun love song sak hi a sual deuh hin kan hmu tlangpi. Hlanlai ah, ziangahtile hlanlai kan nu le kan pa in love song sak deuh hi cu, ziangha lamzin kap i a vakmi deuh khin kan hmu tlangpi cu, cule khon zutama khi an rak tam deuh ngai love song sak khi. Cumi ah khin ti, love song sak hi a sual maw timi question ah in ti, love song sak hi, love song hin kan thinlung hi tampi in kaikawi thei. Asinain khami love song kan ngai, love song kan sak khi kan sak cingin ziangtin ha kanmah le kanmah kan protect ka ti ke cu ti, boundary kan tuah awk thei ding timi te kha advice in pek thei ke maw? Si, love song hi a sual in cu ka hmu lo. Si rori, si rori, a sual. Sual in hmutu tla an tampi ko ni. Asinain a hmu lam kha cu amah ṭawn. Tuah lam kha cu keimah ṭawn ka ti men maw? Si, keimah love song hi cu ka duh zet. Love song a sak ruangah Pathian thangṭhat thei lo ti um lo. Si, si rori, si. Khami si, kei tla love song ka sak, Pathian ka thangṭhat thotho. Pakhat khat a ṭulmi um seh cu Pathian nih keimah i sim leh ko ning ka ti men maw? Love song ka tuahmi ah tla siseh, Pathian va dodalnak kha um cuang lo tikah maw? Si, si rori, si rori. Pathian cu ka ti ne cu kha kan ti lo. Kanmah kan duhmi Si, a thupi, thupi. Fala te maw, kha vek kan duhmi, kan crush tete, kha vek tete kha. Kha vek hna kan ngan ve menmi si, kanmah i kan lungsung i ummi. Kha vek tete men si, sual in cu ka hmu ciamco cuang lo. Si, a sual lo, kei khal ka pom himi thu ahcun. Cule kan hla hmangin kan ti ke, himi hmangin kan nunphung a cawimawi dan ding te hi a um maw? Hi ai in ka ti ke. Kan hla in kan nunphung cawimawi ning ahcun kanmah kan miphun te khi zahpi lo sehla. Khuinak kan thleng tla le kanmah ṭong te hmang, kanmah ṭong te in hla sak. Tu US lam khal ah siseh maw, kanmah tla Mirang hla tla kan tuah, Mirang mi tla kan va kom. Asinain anmah lam lawng va thlun ti si lo kha, anmah lam tla kha kanmah lam, kannih iang vek si te, anmah biakinn te ah kan hruai, kannih cu kan miphun cu hi vek kan si. Music lam khal siseh, kannih kanmah i kan miphun i hla cu hi vek, hi vek a si. Tete kha midang kan vun share tikah midang nih khan an rak duh ve zet. Si, si, si. Nanmah i nan culture hla pawl cu a va danglam ve an ti an ngai, an duh zet ka ti kha. Khatin zahpi lo kha si ko. Si, si, a thupi tuk. Kan ṭong, kan hnam, kan zahpi lo ding a thupi. Culen ti just donsang par i hla kan sak kan ti ke, mipi kan oih tikah hin ziangtin ha mipi kan hip thei dan ding ti kha malten na tontehmi sin in sim thei ke maw? Si, donsang par i hla kan sak, stage par hla kan sak caan ah, mipi kan hip dan ding ahcun a tam lam khi umdan mawi zet ti vek khi an tum deuh, heng ka ti ding. Khat ṭi ṭi deuh, khi an tam zet. Kha vek kha um lo, mah ten free ten maw? Keimah ka thinlung sungah um lomi cu keimah ka um caan ahcun, himi cu keimah caan si. Khami, si, keimah caan si, ka duh duh in ka um ning. Himi keimah caan ka si, hitin ka um an duh lo si le cu, hi vekin in sawm ning ka zum lo. Hi maw? Keimah caan si, ka duh duh in ka um ning. Khami thinlung ka nei. Asinain a mawi lo cu kan um cuang lai. A mawi thei bik ningin, cun mipi ziang ti si kan phurter ning ti kha. Freedom zet in maw? Ka ti um kha a mawi zet ka ti, a ti le. A hrekkhat cu cang ngam ngai lo i, hlasak khal le tin ding khat ti ti le tin ding rero i, hlasak kha ngai nuam le hmanh ah, mipi lam khi phur thei ngai lo. Cang phai tin maw, mah duh duh dan in um kha vek le kha mipi lam tla kha, tiah nak phur ve ka ti kha. Mipi lam an phur le kha, a sak lam tla kha phur ve. Si, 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 a ti. Asinain ti, just, himi hla kan sak lai ah hin ti, mipi lam in pangpar ti vek an rung pe, ṭhi ti vek an rung order ah hin, ziang ha, anmah thawk hin, anmah khi biak deuh ka ti kei cu, khami khi caan malte vun pek a ṭul i, khami te ah khi kan aw ṭhing dan ning ka ti kei cu. Cule a ṭhen hrekkhat cu khami kha mipi an ra lai, an pek lai, khami pawl ah kha hla an sak cu, khami kha, a ngaitu kha an aw khi rak ṭhia ṭheu. Ziang tin ha kan ti ding. Khami te kha, ziang tin ha, khami caan kha ti, kan adjust ding ka ti kei cu. Ziang tin ha kan ti ding ti te kha, in run sim bet thei ke maw? Si, kha vek pangpar pek pawl kha, a ṭha lo ka ti lo, a ṭha zet. Ziang ti le kha vek pangpar an zuar tikah pakhat lam ah sibawi lam ah tla kha ṭha ve si cu maw? Khami si, an sak lam ah cu, kei tla kha hlan ah cu kha vek in rak pek le kha ka cawng zet. Hla ka sak in, tu ka sak ṭha ka ti nain kha vek mi in rak pek le maw, a bik ah Falam mawi tete in rak pek le kha. Kha vek le kha mah te rak cawng nak tete, ti vek kha kan rak nei, kha vek kan aw cawng. Nain khami ah kha khat lam ah cawng lo ten punghman ten maw? Khami um men le cu a poi si ka ti cuang lo. Punghman ten rak um men kha si ko. Cu punghman te um a theih lo i cumi ah si. Punghman te i an um, punghman te vun ti cu khami an run lo pek lai tak fang i kan aw rak cawt ding maw, sak bet ding ha ka ti ke, cutin. Kei kha cu a rem dah dan ka um ko, ka sak ko, ka sak i sak a rem deuh lo si le cu, ka cawl i mipi ka sakter men. Mipi ka sakter i khatin keimah ka man caan ah kha a ṭul nain kha ka run peh sa men. Si tho, si tho. Awle, kan lungawi. Si le khun cu, tuna kan Chin arsi tleu pakhat na si vekin ti kan lo suang zet, na hlawhtlinnak khal hi kan lo lungawipi zet i himi ah hin, kanmah mipi lam hrimhrim kan ti ke ti, mipi lam hrimhrim hin ziangtin ha kan lo sawmdawl thei dan ding hi in sim awla, cule in Justiner pawl tunia mi tampi tla in thlir ding i himi te i, kan lo sawmdawl na duh dan kan ti ke, cumi te tla in run sim awla. Okay. Okay, sawmdawl tiah, tu a tam lam kan Laimi khi kan Falam mi kan ti pei cu maw? Tha kan pek aw tikah kan hla khi an ngai, an thiam zet. Show ti vek kan sak le maw? Kha vek ah an thiam thluh a ṭha zet. Asinain, YouTube lam ah maw view kha kan mal zet. Hi ruangah ti le a hrekkhat ka theimi pawl kha cu, YouTube tla kha an download an ti. An download i an ngai. Inn ah an ngai, an ngai ring, an ngai ringring i an thiam thluh asinain YouTube ah kha view kha kan ngah nawn lo. Khami tikah kha tu a hrekkhat, comment tete tla ka hmu. Kan Falam mi pawl hi kan hla hi tuk a ṭha, khitin, khitin maw? Kan ṭhangso nasa, kan ruat nain YouTube lam ah view hi kan ngah lo an ti. Khami kha a bik ah cu khami kan download i khatin kan ngaimi tete kha khami bik kha si. Khatin support ning a ngai ah cu kha vek tete kha kan ṭul zet, YouTube view tete maw? Kha vek si le kha mipi nih tla kha in rak khimi deuh ning tu, a hrekkhat in ka ti ning US lam mi nih tla maw? Reaction te khi an tuah pei zet. Ramdang hla pawl khi reaction te an tuah tikah a view khi an zoh. A thupi tuk, thupi. A view a tam le khi, oh, ziang ruangah si a view tam ti kha an zoh duh. Khami si kan Falam hla si cu a view rak mal tuk tikah kha review, reaction te an tuah ning khalah, aha, view mal tuk si, reaction tlak lem lo ti vek kha an rak hmu. Khami ruang kha YouTube view khami a bik sisehla. Lo cu Apple Music te lam in cu, Apple Music ti vek, Spotify ti vek maw support tla a theih ringring ko nain ramdang ah, ngiatin si a remcang lo dan tete kha um ṭheu tikah a bik kha cu YouTube zoh cio kan hmangmi si maw? Si ti hlanlai vekin DVD ti vek kha um nawn lo i, khatin rak zuar aw kha um nawn lo i, YouTube rori kha kan ti pei pei cu ti, khami kha kan paisa laknak kan ti ding maw si? Khami a si tikah hin, kan Chin artist kan neih sun tete hi, YouTube lamah subscribe cun share nak in kha vekin thazaang kan rak pe cio kei uh ti kha ka run ther duh a si. Cule khon just a dung i lam tla kan lut thlang i ti. Cumi hlan te kan cem hlan te ah thusuh dung neta bik kan ti ke. Cumi ah cun ti kanmah Laimi hin producer hi kan ṭul in na thei maw? Tunah tahṭhimnak te ka run lo pe ding i ti tu Korea lam ti vek pawl tla hi YG Entertainment ti vek hi music khi yang ha company kan ti ke. Company aw khami pawl khi an um i khabang pawl khi tunah hin tu nangmah tla hi nangmah tein Macau na rung tlawng i enkawltu na nei lo kan ti ke. Nunau tla na si lo i a zia deuh, nunau hrangah tla cun ziangtin ha program le a vung um tikah cei awk ti vek kha malten in tawlrelpitu ding hi kan ṭul deuh i cumi ah nangmah in te hitin mah te i khualtlawn ah hin harsatnak te na tong maw? Cule khon ka ti zo vekin ti kan Chinmi hin hi vek hi nei sela a ṭha in te na ruat maw? Nei ah cun a ṭha zet. Nan yang ning kan ngahmi le kan yang yang ni maw kha a tlin ve deuh lo ti. Sia sual lo tu khami kha label kan ti maw? Kanmah lam nih label kan nei le, heng ka ti ning, kan sum lut ni khi a tlin deuh lo. Tu kan Laimi zo nih minung pakhat khitin a va thlun thluh ning i mah tein sum cem thlun maw? A paih tu khi an mal zet. Khami tikah sum nei ṭul, amah nih a hmaisa lamah a cem ngam ve ṭul. Khatin hlawhtlin hnuah kha, ziangti maw ti um ning khami si nei le cu a ṭha zet. Nan tuni tiangah cu zo si ti cu ka thei lo. Nan khavek deuh i ka rinsanmi ah cu U Justin khi. Khavek lamah thami pek zet. Si, si, si. Hlasuah dingmi te na nei maw? Tu ihsin na khawl ciami te an um maw? Khabang pawl kha in sim thei ke maw? Si, hlasuah ning hi a tam zet. Tukum sungah tla hla tampi suah bet ning ka nei. Ṭhen hnuah a hrek ka khawlmi pawl kha album hrangah tla hmaikum lamah maw suah thei ka tum zet. Si, lungawi um. Na suah thei ngei dingin duhsaknak kan lo hlan i, cule khon dung ni talam kan si zo vekin ti, na Justiner pawl hnenah thuca duhmi na nei maw? Cule khon lungawi thusim ta theih. Cun, Thuca cun Justiner pawl than pek na par tampi ka lungawi. Hmailam caan khalah hi ai than pek sinsin uh. Thapek lam tiah YouTube lawng si lo maw? A dangdang social media lam khalah Facebook le Instagram hi ka hmang ringring ko. Khami ah tla support ringring thei, support zotu tla tampi an um, lungawi zet. Hmailam caan ah hla tampi ka run suah ning hi than pek sinsin hram uh ti ka lo sim. Si, ale kan lo pe sinsin ding. Cule khon himi thusuhnak pahnih te hi cu mipi lam ihsin in request mi a si ti, Falam ah na suak ti cu kan thei i, asinain na khua kha thei thar kan duh in sim thei ke maw? Kei hi ka khua hi Taisun si. Oh, Taisun khua ti. Cule khon a thupi bik zokhal i kan theih duhmi a si i, na single lai maw, na hnakruh hlo te na hmu hrih maw ti kha si i, in sim thei ke maw? Hawl rero lai si ka hnakruh he. Si, kan lungawi. Si ahcun tuini ah Justin Dungne kan kharnak khalah lungawi thu ka lo sim ve tu i, tun na caan sunglawi tak in pek i, kan lo sutmi pawl thinsau tein in phi kan lungawi. Cule hmailam caan ah kan Chin arsi teuh si vivo la, a ra lai dingmi hla na phuahmi pawl, na sakmi pawl khalah hlawhtlinnak tampi nei vivo aw ti kha kan duhsaknak kan lo hlan thei tawk sisehla kan lungawi. Si ke tla thu sutnak parah le Macau pawl sawmnak parah.